Hmasabik ah ni thaizing thawhṭhan ni thar dam tein a kan phaktertu Pathian cungah lawmnak kan ngei. Thla kan campiaktu zumtu nan dihlak cung zong kan i lawm ti kha chim ka duh ṭhan fawn. Ni thaizing ka phungchim dingmi hi zawn ah dal li caang 11 kha a hnu i a bikin focus ka tuah lai i a karlak ah ka duhmi Baibal caang kha ka vun rel pah lai timi te kha chim ka duhmi a si. Lai lei le kannih lei i caan kan hmannak hi aa dannak tete um men lai. Kannih hi online si ko zongah cun a hlan i kan i pumh khawh zongah hin caan ngeitu dah ti lo hi cu a tanglei ah kan ṭhu deuh i cucaah cun pa tawte hin nan kan hmuh lo caan um pah ṭheo lai tikah khan pa tawte he an um rua lo an zaw maw tiah nan thin zong a phang men lai i a ruahdamnak nan ngei men lai i kannih kha kan caan hman ning hoih tu in mipi sinah a langmi kan si timi te kha hmasa bik ah chim ka duhmi cu si. Baibal thiang kha ka vun rel ta lai. Cucaah cun hi Nineveh khua a chung i ke le orh hmanh a hngal rih lomi ngakchia sangkhat le singkhat le sanghnih an umnak le saṭil rel cawk lo an umnak hi zaangfah loin ka um awk a si hnga maw tiah a ti. Nihin ah atu nai thawngthanhtu zong nih a chan cang bantukin kan tawnmi rai ruangah hin vawleipi ho paohpaoh nih an ceih lenmi le an tuar lenmi a si. I rai ruangah hin vawleicungpi ah hin thihnak zeimawzat kan tawn. Cun rai ruang in a dam lo nain in a zaw nain a dam ṭhanmi zeimawzat a um ṭhan. Siibawi te le sii nih damnak ca a kan bawmtu taktak an si i an kan thlop len i a dam ṭhanmi zong tampi kan um bantukin dam kho ti loin a kan liamtakmi zong tampi an um ti kha kan zapi tein kan theih. Cu lengah cun an kan thlop dan ah oxygen zong he tiah an kan dawpter ko bu ah a donghnak ah oxygen zong a dawp kho lo i a liam thaimi zong kan um ṭhiamṭhiam fawn ti kha si. Cu bantukin rai nih a kan nenh, lungrethei vansang in kan um, thaizing khua kan phan kho, a khuadei kan phan kho hnga maw tiah kan thinphan lio ah atu ah hin ral nih a vun i chap tikah hin hmun zakip ah kan ram ah cun ṭihphannak lawng te kan khat ko. Hmun zakip ah ningṭihnak, thinphannak, meivan ngam lonak dirhmun tiang kan phan. Hakha hna cun a cheukhat nih cun suimilam pariat hrawng a phak kan cun mei tiang hmanh kan va ngam ti lo ti tiang kan phan cang. Cuticun rai le ral boruak kan um lio ah hin ziah mah ti ma kan si peng ko hnga Pathian hi a kan zoh sawsawh ko maw tiah Pathian lei ah a chalhmi zong kan um men kho. Pathian lei ah bahalnak a ngeimi zong kan um kho men ko i a dongh ah cun Pathian a thi timi theology hna a chuak sual lai ti zong hi ka phan ngaimi a si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian nih hin kan tawnmi rai le ral hi hmuh loin a kan um cu si hnga maw zoh tuah usih timi te kha Baibal hmun hnih te ah thazaang lak in zohter kan duhmi hna le keimah zong i zoh seh ti ka duhmi cu si. A pakhatnak cu Daniel cauk chung a si. Daniel hi cauk Daniel cauk a ṭial lio hi zeidah a si ti cun Babylon siangpahrang pawl i Nebuchadnezzar le Belshazzar fapa an ṭhawn salingpi khan si i Judah ram i ummi hna minung zong kha an ramh hna i an va tlaih hna i cuticun Babylon tiang zong an kalpi hna chan kha si. An biakinn i chawva zong kha an lak chan kha si. An duhmi paoh an lak i siangpahrang umnak khua an kalpi lio caan kha si. Kha lio ah ṭialmi kha Daniel cauk chung nih fiang tein a langhtermi a si. I kha lio ah khan Nebuchadnezzar i a mang le vei kha cu ka chim ti lai lo i a fapa Belshazzar kong kha tlawmpal te vun chim ta ka duh. Belshazzar nih hin rawl danghnak a tuah a ti. Daniel cang dal nga cang khat in kan rel ah kan hmuh khawh. Rawl danghnak a tuah i rawl danghnak a tuah tikah minung thongkhat bakin a tuahmi a si. A nupi le fale zong an tong, a mitthli an lalang le a ralbawi le a duhmi paoh minung thongkhat in puai an tuah. Puai an tuah i zu te cu an vun ding ciammam i an cal te a vun chah na nawn khan cun phunphun khan an tuak cang i cu lio ah cun Bezalel nih a fialmi hna cu ka pa nih a lakmi sui hrai le ngun hrai Jerusalem biakinn in a rak ratpimi kha va la tu mah thengtheng khan zu kan ding lai tiah a ti hna i Bezalel nih cun Daniel a pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem biakinn chungin a laktermi hna sui hrai le ngun hrai khan zu cu a dinpi hna ti si. An nuam taktak an ti. Zu ding balmi cu theih zong theih khawh a si men lai. Calte vun chah mit te khi a fiang dok fiang lo dok in a vun um lio i a lung a puam lio te ah khan a si i mah cun zeidah si ti cun sui hrai le ngun hrai cu kan ding ah kan sang tak ti si lai cu. Zu sawsawh zu dinnak hmanh ah kan hrai sawsawh kan hmang ti lo. Sui hrai, ngun hrai, cu hmanh ahcun Jerusalem biakinn chung ta kan hman khawh tiah an vun uah lio te, an nuamh lio te ah khan zeidah a si ti cun zapi nih an hmuh khawh dingmi hika kan tahchunhnak ah vanpang ti bantuk ah khan mu vanpang chungah khan kutbor pakhat pi a vun chuak ko ti si. Kutbor pi cu a vun chuak ciammam i mah nih cun ca cu dut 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 ti a vun ṭial ko si. Ca cu vun ṭial i kaltak ko. An zapi nih an hmuh dih. Minung zong si fawn lo, chawn khawh zong si lo, biak khawh zong si lo. Kutbawrpi nih ca cu vun ṭial tak i tikah cun siangpahrang kha a lau tuk an ti. Besiel kha a lau tuk cang. A lau tuk i kha zeitin dah kan tuah lai ti si. A caṭial ning ahcun a lau tuk i a therh tuk an ti. A hmai zong hi Hakha holh an ṭial cu a dang dih ti si. Kanmah holh cun a hlam dih kan ti lai cu. A thi khal zong hi a lang kho ti lo. A rang dih i mah cun a ther i a um ko cang si. A khuk hi a ther tuk cang i a dai kho ti lo si. Cu tluk cun a um cang. Cu tikah cu zeidah a tuah ti cun khah mah hi vanpang cung i caṭialmi hi a rel zong a rel kho i a sullam a let khotu va kawl hna u ti si. A ram chung i mifim an timi hna, mangle a thiammi hna, camhthiam kan timi hna cu hmailei kong a tuaktan khotu profet phunphun kan ti lai cu mah pawl kha an va auh hna. An va auh hna hohmanh nih mah hi cu kan rel kho lo an ti. A sullam chinchin cu hla tuk an ti. A donghnak ah an hngalhmi cu Nebuchadnezzar a pa i a mang a let khotu Hebrew miphun chungin Daniel um kha an theih i Daniel kha an va kawh. E zapi cu ka chim ti lai lo mu. An va kawh i Daniel nih ah mihi ca han na ka leh piak lai tiah na leh kho hnga maw tiah vun hal tikah cun ka Bawipa nih a ka pekmi fimnak hmangin ka leh ko lai tiah ti. Ca zong cu a rel khawh i a sullam zong cu a leh khawh ti kha kan hmuh. E a biafang cu a lehmi cu a donghnak ah cun hitin si. A biafang hi a caṭialmi cu tampi si lo. A tampi si lo i a lehmi cu Pathian nih na pennak ni cu a rel cang i a donghnak a phanter cang timi kha pakhat a sullam um ti. Nangmah he cuai thlai na si cang i na cuai a tling ti lo timi hi a pahnihnak a si ti si. A pathumnak ah na pennak cu cheu a si cang tiah a ti ti si. Na pennak cu cheu si cang tiah a ti si. Cu zan bak ah cun Belshazzar siangpahrang cu zeidah si an thah. Media nih mi Darius nih a pennak kha a lak e timi kha Cathiang chungah kan hmuh. Cucaah cun hi thil hi ka chim duhmi hi atu lio ah hin khua zei maw caan ah khua thla ka cam tikah hin Daniel chan i Pathian aa phuan ni hin kan ram hi aa phuan lo e ti hi ka duh ngai. Rai zong hi kan lakpiak selaw ti hi ka duh ngai. Ral zong hi kan teipiak zong selaw ti hi ka duh ngai nain a si kho lo. Atu tiang hi a si lo. Kan zual chinchin. A bikin Khrihfa kan a timi ram ko ah hin kan zual bantukin a lo i kan min zong hi a thang bantukin ummi. Cucaah cun hi kong hin aw Pathian hi ziah aa thlak hlei lo ti hi kan ti lengmang. Zeidah kan baumi um hnga ti zong hin ka rak ruat tawn. I sihmanhsehlaw Baibal ca hi kan rel lengmang tikah kanmah duhning in Pathian hi cawlter kan duh lio ah Pathian nih hin amah duhning tein aa tinh ve ko rian a ṭuan ve ko timi hi khatlei ah hmuh ṭhan ding ah hin ni thaizing ah chim ka duhmi a si. Cucu khoika cauk dah chim ka duh cun Jonah tuanbia hin chim ka duhmi a si. Jonah tuanbia hin Jonah, Jonah cu Amitai fapa Jonah ti si. Makha sinah khan Pathian bia cu a phan tiah a ti. Cun a phan tikah Jonah kha a sasawh in a bia kha va theih le va ngaih va umpi kha si loin Israel mi pawl nih an ral a simi Assyria khualipi i Nineveh thengtheng ah khan na va kal lai timi bia kha Jonah sinah cun a phanmi a si. A si i cu ahcun Jonah nih mah cucu ka sinah a phanmi bia cu um sawsawh le ṭhut sawsawhnak ah si um loin Nineveh thetheng in va kal ding cu ti kha a ruah tikah hin minung sinak cun a rethei ngai lai timi hi a fiang. I hika hin Pathian nih Jonah sinah rian a fial tikah a thil tuah khawhnak phunthum a langhter ti si. A pakhatnak cu zeidah ti cun Pathian nih hin a sermi hna pawl sinah khan nawlngeihnak a pek ko hna i a pekmi hna pawl kha mi zei an si zongah khan khamh a duh ṭhan i cun a khamhmi hna kha ningcang tein nung kho hna seh tiah zohkhenh hi a duh ṭhan timi kha a langhter ee ti kha si. Cuticun in Cathiang chungah nan rel bantukin Jonah cu Nineveh kal ding a fial. A fial ko natein Jonah nih Nineveh kal loin Tarsis tilawng a cit i Joppa lei a kal timi kha Cathiang chungah kan hmuh. A kal tikah khan Jonah thinlung chungah hi ka lei ka kal ahcun ka him lai ti kha ruah te si. Hi ka lei ka kal Nineveh ka kal ahcun misual mi ṭhalo an si a thah zong in ka thah ko lai ti zong hi a ruah ni a si lai i asinain khat lei ka kal ahcun ka him ko lai ti kha a ruat ti si. Asinain Pathian nih hin minung a tlanh duh taktak le khamh a duh taktak tikah cun a hmanmi hna cu a ser ciami thilri, rili, thli, ruah, thingkung, saram, nga te hna tiang hin a duh ning in a cawlter hna i a hman hna timi kha hika zong ah hin kan hmuhmi a si. I cuti cun in anih nih cun ah Pathian nih a ka thei ti lai lo hika lei ka zaam ahcun ka luat cang ko lai tiah a zaam lio ah khan lawng aa citmi cungah thil a cangmi cu thlichia hrang ciammam mi lawng kha pil a zalh a kai chel a ṭum chel si tikah cun mipi pawl lawng cung i mi pawl an lau dih cang. Zei ruangah na si hnga kha thla cam cio nan Pathian sinah thla cam cio ti an fial hna. An fial hna tikah khan anih Jonah kha aa hngilh nembam an ti. A Bible caṭial ning cu mu. Aa hngilh ko zei thei lo aa hngilh ko i a donghnak ah mah mah pa kha hlau tu an hlau. Ziah mah ti cun ni len ko. Kan nih vialte kan thi dih cang lai. Ziah mah cu ni len ko an ti. Na Pathian hi zei Pathian dah si? Nang khoika kal dah naa tim tiah an ti. An hal tikah khan cun Jonah nih cun a sining vialte kha phuan ti ti. Mah tilet a thomi thlichia hrangmi hi keimah he rak ka tlai u law rak ka thlak u ti chungah rak ka thlak u law dai colh ko lai tiah a ti hna i a chim ding bantuk cun an tuah tikah rili ti le rili thlichia cu a dai ko i cucun hnangam tein an um kho ti kha kan hmuh. Cu lio ah cun Jonah tuanbia chungah ummi cu a tlak le cangka in ngapi pakhat nih a dawlh ti si. Ngapi pakhat nih a dawlh. Ka kha a dawlhmi kha Pathian nih a dawlhter tiah a tial. A dawlh tikah zeitindah a dawlh ti kan thei lo mu. A lu lei ma va dawlh hmasa hnga, a ke lei ma va dawlh hnga, asilo a phei ma va dawlh hnga ti zong kan thei lo. Jonah cu ngapi paw chungah cun ni thum le zan thum um ti si. A ṭhut bu maw bawm hnga ti zong kan thei kho lo mu. I phaphei maw um hnga ti zong kan thei kho lo. Ni thum le zan thum um ti si. Cu lawng hlah ni thum zan thum um tikah khan tabau a ṭi ah ngangai cun digest a tuah ding si. Ngapi paw nih khin a rial ding si. A rial fawn lo. A rial lo, a lu zong kuai lo, a kut zong kiak lo. Ngapi paw chung um lio ah thla a cam timi kha Jonah dal hni chungah khin kan hmuh. Thla a cam. Thla a cam tikah khan Pathian nih a theih piak ṭhan ti zong kha kan hmuh. Pathian nih hin rian a ṭuan tikah khan a dawtmi a fa hna, a mi hna cu tuknak in dan a tat tawn hna timi kan hmuh. A minung pawl hi tuknak in dan a tat tawn hna tiah kan ti. I cucaah cun Jonah hmang in Nineveh khamh a duh tikah khan Jonah kha Pathian nih a tuk hmasa ti kha si. Jonah kha Pathian nih a tuk tikah khan atu bantukin sarem lonak hmun ngapi paw chungah a umter. Ngapi paw chung um hnu khin Jonah aa ngaichih thla cam tikah khan ngapi kha va kal law va luak ṭhan tiah a fialtu zong kha Pathian a si timi kha Baibal ṭialtu pa nih a ṭialmi a si. Cucaah cun Pathian nih hin A sermi minung pinah thingkung saram rali nga tiang hin an cungah nawl a ngei kho i an cungah rian a ṭuan kho i control zong a tuah khawh timi kha Jonah nih fiang tein a langhtermi cu si. Cucu Biakam Thar zong nih khin a dawtmi a fa hna cu a chimhhrin hna timi kha Hebrew dal hnih chungah fiang tein kan hmuh khawhmi dal 12 chungah hmuh khawh a si. Cu ruangah cun kha Jonah cu a tuk cang i a tuk ning khin a dih maw ti cun a dih lo. Voi hnihnak chance a pek ṭhan ti si. Voi hnihnak nawlngeihnak a pek ṭhan ti si. A khunji a pek ṭhan. Zeicahdah a pek ṭhan ti cun a pek ṭhanmi kha divine grace a vel ngeihnak in a pek ṭhanmi ti si. A ngaihthiam, a sualnak kha ngaihthiam. A dang a khunji kha tincovo kha a pek ṭhan. Cucu khamh hmuhnak caah tiah a ti. I Pathian nih a thinsaunak, a lungsaunak le cun a ṭhatnak kha Jonah hmangin a langhter ṭhan timi kha a ṭial. I hika hin Pathian cu Jonah Pathian cu zaangfah a thiammi Pathian a si i hmasa bik ah zaangfah a hmangmi Pathian a si ko natein hmasa bik ah a har kha cu dantatnak cu mi ṭhalo hna sinah langhter hmasa loin a mi hna sinah a langhter hmasa timi kha nihin ah hin kan hmuh khawhmi cu a si. E cuti cun a kal ṭhan i Jonah cu kha a si cun Pathian na bia cu ka va chim ṭhan ko lai tiah a ti i Nineveh cu a kal ti si. Nineveh hi a va kal tikah zeitindah a aupi ti cun ni 40 chungah hin nan khua kha Pathian nih ka hrawh lai tiah a ti. Nan khua hi Pathian nih ka hrawh lai. Cucaah cun atu nan um ning, nan ziaza, nan lungput nan na ṭhinh lo ahcun a hrawh taktak lai ti khan a va au ti si. I Nineveh khua hi zeitluk dah a kau ti cun minung kal bak in kal ahcun a khua chung lila hin ni thum kal a si ti a si. Cucaah cun Jonah hi a dir bu zong au lai lo, a kal pah in kha Nineveh khuami hna atu hi Pathian zong nan hngal lo, Pathian miphun zong nan ralchan hna. Cucaah cun mai ti ning nan um i nan sualnak nan ngaichih lo ahcun ni 40 chungah Bawipa nih an hrawh hna lai tiah a va au i a tlik pah bu khan a va au i ni thum a dih tiang kha a va au ti si. I cu bia an theih tikah Nineveh khua zong hi an um sawsawh ve ti lo. Pathian nih rian a ṭuan ve tikah an um ve ti lo i zeidah an tuah ti cun thla an cam ti si. Rawl ulh bakin thla an cam. Buri an aih thla an cam rawl an ulh ti si. A siangpahrang zong nih nawl a pek hna i rawl ulh u tiah ti hna ulhter hna thla cam u a camter hna. Saṭil tiang rawl ulh hna seh ti si. Saṭil rawl ulh timi cu kan thei bal lo natein ka ruahnak cu hitin si ṭheo lai ka ti. Rawl an pe hna lai lo tiah ka ruah ve. Chizawh te hna, vok te hna zong kha rawl pek lo an um ṭheo lai tiah ka ruah ko. Mah ti khan an um me ti si. E cuticun an um tikah khan zeidah cang timi kha a hnu ah a chim ṭhan. I Cu tikah cun Jonah kha ni thum cu a va va kal i a va aupi a donghnak ah khan khualeng ka lai khin khualeng hmun pakhat te khan a va ṭhu. Pathian nih hin a ka autermi zeidah a tuah taktak lai timi ka zoh ṭhan lai tiah Jonah hi phundang ngai cu si ve. A tuah taktak ma tuah taktak lo timi kha a va ngiahthlai ding ah khan um ṭhan ti si. A um ṭhan i mah ti khin um lio ah khan a tuah maw a tuah lo ti kha a zoh lio ah khan a ṭhutnak hmun khan ni a lin tuk ciammam i ni a lin tuk tikah khan a thin hung tuk an ti Jonah kha. Mah tikah cun Pathian nih Jonah kha zaangfak i umruang pakhat te kha a khohter an ti. Umruang kha khohter ṭhan umruang kha kho i umruang nih cun a lu thlung ah khan naidem in a vun a chilh ti si. E a ṭha tuk tiah a ti. A ṭha tuk hringhran tiah a vun ti i aa lawm tuk an ti. Mah ti cun zeidah a tuah lai timi kha a zoh peng ko a ti. A zoh peng ko tikah zeidah cang ṭhan ti cun a thaizing ah khan zan ah rungrul pakhat kha thlah ṭhan um ruang kha a sehter i a thi hoi ti si. A thi i a thaizing ah cu ni cu tlang ciammam i a lu cu em khawh chung in nisa ni cu em tikah a zai an ti. A zai thinphang Pathian cungah a thinhung. Ziah zawn ah matak cun a thinhun ti cun kan lu pei ni nih a kemnak ah a kek deng cang cu a kuai deng cang cu a lin tuk hin cu ka celh ṭung lo tiah ai a zai cang ci. A zai i mah ruangah hin pei a hram thawk tein Nineveh kal ka rak duh lonak cu si cang cu ti khan a ti cang ti si. Nangmah ṭheuṭheu hi na chim ning in na tuah te lai lo ti ka ruah caah pei ka kal duh lo cu ti kha si atu cu aa let cang. Hmasa cun a ṭih i a kal lo ti bantuk si nain a hnu ahcun Pathian tu kha a mawhchiat a si. Mah he naa let te lai, na program he naa let lai i na tuah taktak lai lo ti khan ka rum hmuh caah pei ka kal duh lo cu ti kha Jonah nih khan Pathian sinah a leh te si. I hika hin Pathian nih Jonah cu sim leh ṭhanmi cu a hmaan. Nangmah nih na ruah ning in cun thil hi lakhruak in rianrang in zeipaoh tuah dih selaw minung hi an ci zong hmih hna seh ti kha na duh ko lai nain na theih ding cu tiah a rak timi cu atu nai dal li cang 11 i ka relmi te kha si. Nineveh khua chungah hin zei a hngal lomi ngakchia lawng te hmanh hin 10,000 le 2,000 an um timi kha na theih ding a si tiah a ti. Saram tampi, saram tampi an um rih ti si. Cu pawl cu ka hloh hna hnga maw ti kha a chim. Pathian nih a chimmi cu a ṭha tak ka timi cu. Nangmah na ruah nih cu hloh dih hna seh, tei dih hna seh, that dih hna seh ti na duh ko nain na ruah dingmi cu zei a hngal lomi ngakchia 2,000 le 10,000 le 2,000 an um timi le saṭil rel cawk lo an um timi kha na theih ding a si tiah a ti. Cucaah cun contradict a cang bantuk in khattelei ah cun Nebuk Belshazzar siangpahrang lio ah cun a phi kha direct tein Pathian nih biaceihnak a vun tuah tikah siangpahrang le siangpahrang kha a pennak vialte kha direct in a chuh dih hna. Asinain de Jonah chungah cun a si ti lo. Chuh le dantat kha si ti loin a velngeihnak kha a vun kauhter tikah khan Pathian hi a khul a nuar a thi bantukin hmuh khawh a si timi kha kan hmuhmi cu si. Cucaah cu nihin ah hin kan duhmi cu rai zong hi kan lakpiak zau cang seh. Minung tampi zong i pum kho cang usih. Cun biakinn zong pha kho cang sih ti kan duh. Kan ram chungah dai seh ti kan duh. Tlawnkainak zong fawi seh ti kan duh cang. Hihi kan pawng i Bukaren pawl hi ka hal hna i kannih cu thlakhat voikhat cu kan i pom ko tiah an ka ti. Masuhrang zong kan hmang an ti. Zeizat in na pum cu ka thei lo mu. Cu bantukin LBC biakinn a ngaimi zong hi tampi kan um ko cang lai. Biakinn phak a duhmi tampi kan um lai nain kan phan kho rih lo. Cu lakah cun Hlaingtaya i Pu Tlawng Lin hna cu kan hnu lei biak biakinn ka ngai tuk tiah an nu an pa fa an rak pum bal. Kha bantuk kha tampi an um cang. Kanmah le kanmah zong kan ngai. Kanmah le kanmah zong chawnhbiak kan duh, lenkai kan duh nain kan lengkai kho lo. Cu bantuk kan um lio ah hin Pathian hi um zok selaw, ṭum zok selaw, Pathian hi tlang kan tlak seh tiah kan duh ko na tein tlang a tlak lo tikah hin Pathian a thi tiah kan ruah sual nak hnga lo. Jonah Pathian le Nebuchadnezzar le Belshazzar Pathian kha cuai thla in kan zoh hau ti kha ka chim duhmi a si. Pathian cu a donghnak ahcun a lung a sau. A sermi hna minung pawl kha cungah nawl a ngei ko bu ah a dawt hna i universal love timi hi a ngeimi Pathian a si. A minung pawl khat man hmuhnak ding ca khan khurnual te bantukin rian a ṭuanmi Pathian a si timi kha a kan cawnpiak. Cucaah cun mah tin si tikah khan cun zeidah a si ti cun Pathian nih sualnak tuah hi awnh bantukin kan hmuh ko lai nain sualnak tuah cu awnh hlei lo. Pathian nih amah ṭihzah upat kha a duh ṭhiamṭhiam timi kha nihin ah kan hmuh khawh. Naham dal thum caang khat dal khat caang thumnak ah Laica khan ka rel le Laica khan ka duhmi hi aa ṭial lo. Cucaah cun Kawlca in ka rel lai. ထာဝရဘုရားသည် စိတ်ရှည်တော်မူ၏။တကူလည်းကြီးတော်မူ၏။သို့ရာတွင်အပြစ်တည်သောသူတို့ကိုအပြစ်မှလွှတ်တော်မမူtiah a ti. Mi bai Kawlca in ṭialmi bak si a ṭha. Laica khan ma ti khin um lai lo, va zoh te hmanh u. Pathian cu a lungsau, takuci le huham ngeimi si mu. Asinatein sual a tuahmi hna cu an sualnak khan a ngaithiam a hlawt an sualnak khan a luatter hna lo timi kha a chimmi cu si. Cucaah nihin kan ruah dingmi cu Pathian a khulnuar bantuk kan hmuh, Pathian nih a kan daw lo bantukin ruah lio caan ah hin a duhmi cu a mi a fa pawl nih a dawtnak theih kha a duhmi a si. A mi fa pawl nih a dawtnak theih sin a sinah thlacam hna zong kha a duhmi a si. A sinah auh peng kha a duhmi a si timi kha kan hmuhmi a si. LBC nubu pawl hi ka uar ngaimi hna cu thlacam an peh lengmang tu tiang hi. Cawn ni khat paoh thla an cam. Ṭha tuk ka ti. Cam lengmang ko. Pehzul tein thla cam ko. Kanmah cio zong kanmah le family devotion ah thla cam peng ko sih. Kan ram ca cam sih, rai ca cam ko sih. Mah le chungkhar ca zong cam ko sih ti kha forh kan duhmi hna cu si. Naham dal khat caang sarihnak ti ṭhanmi cu harnak caan ah amah aa bochanmi caah cun Bawipa cu a fekmi himnak a si. Amah nih ka chanh seh ti a duhmi paoh cu a zohkhenh hna tiah a ti ṭhan. Pathian a bia bak a si. Amah nih ka chanh seh timi hi cu a hlaw hna lo, a zohkhenh hna tiah ti si. Cucaah cun nihin kan boruak ah hin kan fuhpanh dingmi cu zeidang kan ngei lo. Pathian lawng hi si ko. Cu Pathian cu kan fuhpanh ahcun amah nih khan damnak kan pek lai, kan zohkhenh lai, himnak zong kan pek lai timi te kha nihin chun ah hin chim ka duhmi a si. Cucaah cun Daniel i a ṭialmi Pathian le Jonah i a ṭialmi Pathian kha zohchun in kan Pathian a ṭhat ning le khamh a kan duh ning le a kan tlanh ning a vel a sau ning te kha ruat buin kannih zong Pathian sinah i bek u sih law amah sin tu ah thla cam peng ko u sih ti kha nihin chun ah chim ka duhmi si. Tampi lawmhnak ka ngei.